Ekkán añáre hamor beci mazé asé de yíanolla buli matiyó nofarir, lamiyó nofarir. Báiyain beggúnor mazarot. Toi Ali Husen hoó de híbaye de asé, amotto aziyar kilímor mazé eén hoó de dahá zar. RSA re thiañ fottí din, fottí macór mazé hélep goré de híte mati ai faribá, ar oinno maincé matilé senthár maijjum eén hoór, endilla endilla hotá ókkol hoi aiyéra. Ali Husen, Malaysiar mazé tákoinna. Aññí toré hoóiddiya, buijjó né? Tottú honó 85 bosór boc no. Tui Ali Husenoré duniyaiye siné, añára toré siní. Éçe bútore. 555-or bútore, buzón né? Abas bon gorí félainní. Tui táis de aññí bicí hotá zani, bicí gal salu, aññí bicí hotá bas. Tui héndilla táijjós zua. No tháris héndilla. Héndilla tháre de hone hoóbar né, toddól hodún fáçaiya asé diya. Toddól hodún fáça dóñra goru asé diya. Fáça dóñra goru. Fáça dóñra goru hoóde toré hoóde eri. Buzón né Ali Husen né? Tottú ham asé né ya? Eé? Kiyólla fóuçandi ham gorór? Ó Ali Husen. Ham goríbi, bát háibi, foicá hamaibi, tor egana guccí, tor maa baf táile ítararé dibi. Fúrai giyói. Tui loi, RSA loi, Cék Burhán loi, honó baza nái. Mongdu olaré forok goillé gorók, Busidongaré forok goillé gorók, Kiyok Tolaré forok goillé gorók. Híin híbar fasai. Tolle aré sain no goré. Buzón né Ali Husen né? Tui uggúa ki rastar hombul ós beça? Ó Ali Husen né? Tui uggúa rastar hombul, haré ki hoór tui? Haré senthár maitté hoór? Aññí tor lokecón beggín loiya asé né? Hailla bínna Malaysia giyós. Buijjós? Malaysiar uttor dóin sinós né tui? No sinós. 31 bosór boc faiyós né dur? No fos. 31 bosór Malaysiattú Amerikanot aiccí dé. Buzós? Saribar Amerikanor mazé giyí. Amerikanottú saribar, saribar de asé Malaysiar mazé beraitó giyí. Tóile hé thaimor mazé tui hotá íba no tulós, no hoós uá. Kiyá no zodde eri? Rastar hombul ós manúic beça tui uggúa. Tóile tor lokecón tukecón beggín luwa giyé. Hoiyá no furaité de asé mon no tuaic. Hotá baiththá, tor hotá gom no. Tui de asé bout dhíla hotá ókkol lamaiyé de dahá zar. Tor hotá edin fúna no foré, tor faltu hotá ín aró fúnibálla dorhar nái. Buzón né? Tui eén táijjós né ki? Malaysiar mazé aññí mone hoó de endilla hoói faijjúm, gorí faijjúm, eén táijjós né ki? No. Hofonor fiçá háiyo tui Ali Husen né? Eé? Abas bon goró, bon no goilleyó, goilleyó tor uore doca aiyér de yián aññí toré zanai di. No de de, no, no, Ali, age RSA loi taluk nái de, íbaré senthár maijjúm. Eén hoó de. Tui zat kar? Torgá tui sin no dilí diya. Torgá tui sin no diyódde, tui zat kar de yián, hantú óiyodde yián. Buzí faijjó né Ali Husen né? Eé? Tóile aññí bái endóre hoói di, ítara fúnok beggíne. Tui gurúbot táile fúnibi, gurúbot no táigele toré far gorá zoinna moóic asé añár gín. Tui hotá yián hoónor uaijá óilde, tui zat kar de yián, tui kattú óiyodde yián, ar tor maa táigele tor maattú fusár lo, ar tor maa zodi no táke de óile, tottú de baf thík nái, baf de tui ujará. Tottú maa zodi no táke de óile, tor dhengoijja bengóijjattú tor fara accíl de yiánor, tor maar ekkán fara no accíl né, yiánor dhengoijja bengóijjattú fusár lo. Aññí zonom kar de yián. Zonom ujarár. Ujarár eén hoilé no buzós né? Buzíbi de tui eri. Sudi nafakor fua nafak. Eé? Tui yó bidin RSA loi goddari gorós de, tui uggúa hotó maincór manúic? Eé? Tui zoldi fusár lo. Tor maa tákile maattú fusár lo. Eé? Azan sára gour beça. Toré azan diyé, tui añáttu thiañ maiggós de monot asé né? Eé, 2021-ot. Ei Ali Husen né, 50,000 thiañ kiyólla maiggíli de? Sudir biyadob gorí ar. Eé? Tor bafdada biri diba dhaili né RSA r mazé thiañ? Tor bafdadaye goijjé illa ARSA-r ham. Tor hóda gucíye goijjé illa ARSA-r ham. Tui añáttu 50,000 tiañ, Bangla tiañ kiyólla maigíli de? Ar uggúa burá manúic íba añár Dháka asé yá, íba matibóu. Buzón né? Íbattú 1 lak tiañ maigíli. Lasor mazé aití, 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 aití hoçé aiccé? Hoóde añáre 100 tiañ udár óile dese na. Dholar 100 tiañ udár óile dese na, toré abbar di félaiyum. Eén hoiyós né no hoós? Ó biyakol. Aññí honnúa sinós? Yá monot uçíbo tottún. Monot uaicce na. Buijjós né? Utarar itarar bazar na, nam besi aró no solis. E Ali Sunna, nam besi solibálla kucíc no goris. Híba ARSA Alikin. Híbaré hoóde ARSA Alikin. Buzón né? 99% ARSA-r saputhar ókkol. Buijjón? Adá parsent asé, ére tui goillot diya, munafekor dhair bútore. Eé? Aijja uikká, hailla ikká, foóru ikká, tossú ikká, kene Cék Burhánore galali goribi, kene uitare galali goribi, kene ikká gori, ikká ibi, amota, Ataullare gom hoibi, Cék Burhánore hóraf hoibi. Biyadobor fua biyadob. Eé? Toré biyadobor fua hoití yían añár gollot ói zargói. Kiyólla hoóni baf nái de uá, baf sára de uá. Eé. Tui fusár loi sa asé na, fusár loi aré kilimi lamai de asé na. Ói añár baf nái. Tóile héndilla baf sára maincór fuain de hotá héndilla hoó. Azan sára fuain de maincór fuain de hotá héndilla hoó de. Buzón né, Ali Sunna? Tui tó aijjós de, añár uottú hotá hoiya nái, añár uottú matoiya nái. Sudir biyadob. Edin istikar kelam aijjós de hailla. Eçé kessú manúic de asé, dóro añárar eçé yá din óiye yá. Amerikar mazé din. Dinor 4 baijjé. Malaysiar mazé rait. Fukor mullukor mazé rait óiye. Hotá no buzó de yá? Hotá héndilla bec kom ói zagói de. Onorá uçíle añárar eçé de asé rait ói zaibói goi. Añára gumot fori zaiyum goi. Hotá héndilla dua, hotá héndilla fúan gorí hoóni fari dua. Buijjó né ze? Yían kiyal goríba. Wokat nái, wokat sára maincór fuzi beça, eé? Azan diyé né yían fusár lo tui. Toré azan kiyólla dibou? No baf thík asé, no maa thík asé. Maa tó honó dhíla ezzonottú óiyos. Tottú baf thík nái de yían torgá tui zana diyos uá. Yá báiyain beggúne zani faijjé, alhamdulillah. Buijjó né? Baf thík nái de yían, maa thík asé de yían, honó dhíla, yían báiyain de beggúne gurúwa mazé zani faijjé. Kiyá? Tor hotáttu aiccé de. Buzón né? Tui uggúa ki beça faltu zuda goór beça? Rastar uggúa hom bulus beça. Eé? Rastar uggúa hom bulus maincé Cék Burhánor héçe kiyólla zoór goi? Híba Ruáingar matát tas. Hálek. Ó gadá, ó gadá. Biyadobor fua biyadob. Hálek, Cék Burhán, Amir sáb. Híinor hotá no hoói, eçé komandar asé, zinda asé de asé. Buzón né? Tui híinoré hétab gorí hotá hoití? Nafakor fua nafak. Eé? Tui gal sal, tui táikkos de aññí bicí hotá zani. Tor hotá? Haré ki hoódde? Boc faiyón né? Malaysiar mazé accílam de hé dór boc faiyón né ta? Nafakor fua nafak. Tui ki ARSA-r hotá hoibi? Toré ARSA ye siné? Tui ARSA-re sinós? E nafakor fua. ARSA lla thiañ tuli aré de asé tor hát gucci rá hábor. Añáttu kiyólla thiañ maigódde? Eé? Ó sudir biyadob. Añáttu kiyólla thiañ maigós tui? Aññí toré yá dóra didde no né, Amerikanottú añáttu kiyólla thiañ maigós tui? Tui hon ARSA-re thiañ doiya? Tui añá honnúa sinós né? Añárar nobi falana en hoiyóre sáde, nauzubillah, yá hodún corom dili, yá añárar Cék Burhán, íbaré yó bura añára gail dili, honó mikká tái no faribi, tui refugee camp ot mazé no aibi né, tor kilip aijja fúinni de ó bái. Toi tui honó nicá gorós né honó, tui honó fool ói giyós goi né. Tui eén bura añára gail iín tui keéngorí dili, tor zubanottú keéngorí neelilo. Tui Ze báiyaindóre gail diyós, ze báiyaindóre attack goijjós, taráttu maf sai féla. Buijjós né bái? Ruáingga hísabe toré bái dhaki dan tóile, toré yar age yó bicí nosiyót goijjí añí. E nosiyót e Aman Iccáre fúnai no fari ni? E Ali Husén toré fúnai no fari. Ói bodda, ói bodda, hoós, lasot mazé golot gorós. Tui iín ki hálot? Tui laáile honódin ek foróttu faní no hái. Buijjós? Tui yó uggúa Ruáingga, añára yó Ruáingga. Tui yó Arkanor zobinor hókdar, añára yó Arkanor zobinor hókdar. Tui ze hotágin hoiyós, mane, tui taráre gail di faredde héddur óiyos né? Taráre attack gorí faredde héddur óiyos né tui? Tui iín ki gorór? Social mediar mazé iín ki gorór? WhatsApp group or mazé iín ki gorór? Bálai gorí faille gor, burai gorá faille nizam mari ták. Yá tui ki goillí de? Oin dórai diyós de na social mediar mazé? Tui group ot tákile mati aicc ni? Eçé de clip bicí laimmé, tui fúni no fari. Buijjós niya? Yiántun Sikandor báiye lal clip ainné tora. Toi Ali Husén, tui gail iín di faredde héddur no ós to. Tui ki fool ói giyós gini? Ki hoós niki tui? Tor zubanottú einla hosara hotá keéngorí neille? Zuit gorí Allar waste hoóidde toré. Tui ze murubbi ókkolore attack goijjós, bura ara hoiyós, taráttu maf sai féla. Yá baade tui toba gorí féla. Allattú yó maf sa tui. Kiyólla koumor bazaror mazé edún tension kiyólla dódde? Eé? Kiyólla edún bazi goródde bái? Yá ki haram alek, walla haram. Iín insane hoibó né hotá, iín insan tui hoiyódde hotá, iín insane hoibó né, insane hoibó né? Háire afsus. Buzíbolla kucíc goris na. Salak bicí óibolla kucíc goros. Eé? Tottú duk laibo añár hotá fúnile, lekin tor bálailla hoóilam de bekkúlun, toré nosiyót goijjílam de, ói bodda, ói bodda maraiyós. Hoóidde né tui laáile honódin ek foórottú faní no hái. Tui yó Arkanor zobinor hókdar, añára zedún Arkanor zobinor mazé foida óiyi, añárar maa bafe biyaiye, bekkúnor hókdar, dúlonor fua óiti, bura óiti, hoicca óiti, maa óiti, bóin óiti, eé? Hálain óiti, bekkúnun. Kiyólla baci edún ferecani dódde, kiyólla edún ferecani dódde tui? Allar kosóm gorí tottú guná óibo, tottú guná óibo. Eé? Kene nobi hoibi, kene falanare mari félam hoibi, kene dóñk dibi. Tui hottórar hottór manúic ó bái. Eé? Kiyólla edún bazi goródde? Allar hañsé toba gorí féla, murubbi ókkolóttu maf sai féla. Baiththá hotá hoóidde toré.